Azır olsañız, başlayalım. Selâm aleyküm, ürmetli seyircim! Canım dostum, maña qol tutmağa isteseñ, aferin! Qıyın bir vazife degil ya, bu üç dögmege bassañ, seyir etmege raat-raat devam et. Yardımıñ içün çoq sağ ol! Añlağanıñ kibi, bugünki subetimiz Çin yemekleri aqqında olacaq ve aytmam kerek ki, devletniñ er bir bölgesinde yemekler farqlı ola bilir. Bugün ise Cangsu bölgeniñ yemekleriniñ lezzetini baqacamız. A few moments later. Aşlarnı üç çeşitke ayırdım, soqaq yemekleri, abur-cubur aşları ve tatlılar. Ve birinci qurbanımız soqaq yemeklerden birisi, qara yımırta. Ana, babam balalıqtan maña, Lenur, baq, qara yımırta qozlama, dey ediler. Bu ata sözniñ manasını bilseñiz, tefsiriñizni yazıñız. Aslında, yımırtanıñ qararğan rengi soya vastası ile yapılır. Çinliler öz ayatlarını soyasız tasavvur etip olamay. Adiy yımırtağa oşay işte. Twelve seconds later. Menim artımdan kibi er yerde KFC-ler ve fast-fudlar açıla ve burger sözüni er kes bile. Çinde ise ananeviy bir burger bar eken, adı Roujiamo. Pite içinde tuvar eti ve sebzeleri bar. Çin aqçısına böyle burger on yuanlıqtır. Bayağı ucuz ve qursağımı bayağı uzun zaman toq tutacaq. Lezzeti içün beşte üçüni qoyam. Two hours later. Ondan da ğayrı çinliler deñiz canlılarını aşamağa pek seve. Olardan ahtapot, kalmar ve saire. Mına böyle dülberlik. Birinci ahtapottan başlayalım. Endi kalmarğa keçemiz. Nege oşay sorasañız, aytıp olamaycam. Deñiz canlılardan daa birisi, istiridye. Uh, sıcaq! Soqaq yemeklerinen toyğan soñ, tatlılarnıñ da damını baqmağa vaqıt keldi. Çinlilerniñ maddesi bayağı tuhaf kele bilir, çünki iç bir vaqıt birlikte aşalmağan şeylerni qarıştıralar. Ne ise, şimdi özüñiz körecesiz. Doğrusını aytsam, bu tatlını özüm birinci sefer aşaycam. Adı accı dondurma. Lenur, ne demek accı, sorarsıñız siz. Men de sizge cevabını bererim. Accı biber kibi accı. Accı dondurma bayağı terletti ve kimsege onı aşamağa tavsiye etmeyim. Amma ileride körecegimiz adiy tatlılardan. Bu tatlığa buzlu süt dondurması demege mümkün. İçinde süt, cevizler, yüzüm ve Oreo qarıştırıldı. Pek tatlı ve nezetli. Six hours later. Soqaq yemekleri aqqında subetleştik, tatlılar aqqında subetleştik, endi abur-çubur aşları aqqında subetleşmemiz kerek. Er kesge bilingen Oreo ya da, misal içün, tuk abur-çubur aşı er kesge bellidir. Amma biz bugün ananeviy çin abur-çubur aşını aşamağa tırışacamız. Men bellesem, Lays çipsleri aqqında em gençi, em qartı eşitkendir. Amma Çin ükümetinde bu çipslerniñ çeşit türlü damları bar. Misal içün, liçi malzemesi, çiçek malzemesi, kestane malzemesi, qıyar malzemesi ve daa çoq, çoq, çoq. Abur-çubur aşlarından belkim eñ-eñ meşur olğanı, tavuq pancası. Evge qaytıp, eki türlü abur-çubur aşlarını aldım. Birincisi, tavuq pancası, ekincisi ise, hot-pot malzemeli çipsler. Hot-pot, mına, köre bilirsiñiz, nedir. Azır olsañız, başlayalım. Tavuq pancasını aşap olamadım, endi çipslerniñ vaqtı keldi. Biraz accı. Hot-potunı aşağan olsañız, tamam onıñ damına oşay. Böyleliknen bugünki levhamız bitmekte. Kelecek levhalarnıñ mevzusı aqqında tüşünceleriñiz olsa, paylaşıñız lütfen. Savlıqnen qalıñız! Nice.